Dimapur Municipal Council, our team, Better Dimapur khan pra Swachhata Hi Seva la program karne awareness jai ase. Etia Dimapur te, to ami ki ase koile, to Dimapur sapha rakhibo karne ase. এতিয়া হাৱা আৰু লৈ যাব না, এইখিনি এইখিনি লৈ যাব চাবি, চব হাৱা আৰু লৈ চাবি, তাতে যাই আছে। চাবি দেই। अपना अपना बाहर का जबरा सब डस्टबिन में फेंकने के लिए बोल देना। कस्टमर आके बाहर फेंकने से आपको बोल देना कि डस्टबिन चलाने के लिए। आप डस्टबिन नहीं रखने से कहाँ फेंकेगा? To bhal ke request koribi ki dustbin te letera pelabole. Eneka nohole letera kori thakile. Mohan কৈ আছে, ঠিক আছে, চানডে চাফা কৰি দিব। হা? এনে কয়, হ'লে বি এনে নহয়। দিন দে ইয়াতে কাম কৰা, আমি ডাষ্টবিন লা ওচৰত ৰাখি না, ডাষ্টবিন। Apni khan letera khan to dustbin te pelabole janai di ase. In case apni khan dustbin na dikhi koile to mohan pra pocket te rakhibi. Aru dustbin ketia dikhibo, dustbin te pelabole janai di ase. Municipal Council te letera ahibo, dustbin pelabole janai di ase. Morning te jama kori kena rakhi, gari ketia ahibo, dustbin pelabi. Aru din te misa misi letera to nipelabi. Ketia letera jama hobo, jama kori kena rakhibi, ketia TMC gari ahibo, TMC gari te pelabole janai di ase. Tala pra chamra khan morom pra dustbin te rakhibole. Customer khan letera kori thakile to morom pra koi dibi dustbin cholabole. আপনি চাফা কৰিবি, তাই বি চাফা কৰিবি, আৰু তুমি লেতেৰা নকৰিবি। তই এনে চাম তো থাকিব, তোমাকো গন্দা মত নকৰিবি। Pocket bag te rakhibi, pasot apni khan dustbin dikha time te pelabo pare. Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji NLTV khan Dimapur town area te ahi kena ase. Yate ahi kena thaka toh ami khan ki khobor hunishe ki Team Better Dimapur aru TMC khan taijun collaborate kuri kena shop to shop cleanliness drive jai ase koi ase. To ahibi etu cleanliness drive la opor te details sai sabo. Acha to sir, aji etu Team Better Dimapur aru TMC khan pra shop to shop cleanliness drive ja toh apni bi as a shopkeeper kinaka lagi ase? Apni opinion bi ki ase? Nahi, opinion to bhal ase, ami khan bi eneka bhabna kore, sob manu mili kene sapha rakhile bhal ase, ami khan bi kore, dusra manu ke bi apni kobo lage ki eneka rakhibi, etu hisab para hoile bhali ase, ama khan nimite bhal ase, to sob manu nimite bhal ase, to ami khan bi eneka nije bi sapha kore, dusra manu ke bi koi bhal para sapha kori rakhibi, etu ase, aru sob manu mili kene bhal cholile bhal ase. Eneka কৰা তো বেছি ভাল আছে, সব মানুহ চাফা কৰিব লাগে মিলি কেনে, এইটোৱে আছে। Acha to sir, aji etu Team Better Dimapur aru TMC khan pra etu cleanliness drive shop to shop ja toh apni bi as a shopkeeper kinaka lagi ase? Thank you, NLTV. Etu ja to bishi khushi paise o. Tai khan ena projects khan age te bi, future te bi, past te bi ani thakise. Aru etu aware kora to bishi bhal ase. Ami khan bi nije laga hisab pra swachhta laga, nijor laga ghor jina safa rakhe, etu nishina hi city bi ami lagai ase to. Ami khan yate bohi ase, etu ami khan nije safa rakhibo lage. Hoi, ami khan nijor laga dustbin khan sob bahar te rakhi kena ase. Etu public la opor te ase, public khan kun yate berai, tai khan bi olop aware hobo lage etu nimite. Aru Team Dimapur, Better Dimapur aru DMC pa etu bishi bhal awareness kam program korai ase tai khan, ki sob manu ke janai dia ase ki waste khan to ene rasta te nephelai kena sob dukan la bahar te dustbin khan rakhi kena ase, apni khan dustbin use koribi. Etu kobole ase, etu bishi bhal ase. Hoi, ami rakhi kena ase bahar te dustbin. To apni khan ena cleanliness drive ja to itya tak shopkeepers khan la response bi kinaka ase? Aji etu first time nohoi, moikhan ja tu, last year bi ami khan ena door to door, shop to shop moikhan ena berai kena ahishe. To responses to bishi bhal ase. Dukandar khan bi najana bi nohoi, tahan bi jane ase. Hoile bi tahan ke aro jana la opor te aro tahan ke reinforce kuri kena tahan ke aro encourage kura nishina ase. To ami khan tahan ke ekta responsible aji to rakhi dishe. Dukandar khan kiman ase, customer khan bahar para ahi kena dustbin te naphai kena eni dispose kurishe koile to eni hala kuribi, koi dibi, educate kuribi koi kena etu ami khan ekta khushi. Aji la kam at the end te moikhan khushi pa to etu ekta tahan ke responsible dia, etu karne bishi khushi koi na ami khan apni khan ke bi koi dia ase. And most of the people have started keeping dustbin now. Moikhan last year checking kura to 3-4 months back na. Yeah. To ena kura to ita respond aha to bishi wala to rakhi ase tahan ita to. So we are very happy with the result. Aro aji kura nishina aro continue kurishe koile to aro result to bishi bhal hobo niki jani ase. Aru eku penalties khan ase na nai, tahan follow kura nai? Etu to DMC hai. Yeah, DMC will reply. No order, no standing order as such, but then in days to come, develop hobo pare. Aro koa nishina aji ekta activities kura ase, hoile bi in days to come, up to 2nd October tak aro activities chuli thakibo. So, etu cleanliness drive khan activities khan te public khan mohan ward khan ke inform kuram de. We will request all the youths to come up and cooperate and then Dimapur sapha rakhibole tu cooperate kuribi koina request kuri ase. Acha, to sir, aji apni khan etu cleanliness drive ja la opor te olop details pa ami khan ke janai dibo. Okay. First of all, thank you NLTV for giving us your time. Aji mohan DMC in collaboration with Team Better Dimapur awareness program ekta shopkeepers khan ke di ase under Swachhata Hi Seva, which is a fortnight program. Aro utu it's one of the activities aji awareness di thaka tu under Swachhata Hi Seva. To launching program tu kali hobo hoile mohan, this is the pre-rollout activities. Aro under this, we want to encourage and also request all the shopkeepers to be responsible. Aro tahan sob manu bahar te dustbin rakhi kena tahan la area tu maintain kurile bhal hobo. And I will also urge the shopkeepers to request the customers also not to litter around the place. Hoile bi aro public khan ke bi request kuri ase responsible hobole. Gari khan para jai thakile bi aro town te berai thakile bi litter nokuri kena dustbin kote dikhe tate hi pelaile bhal hobo kena etu janai di ase. Acha, to apni khan etu cleanliness drive to morning kiman baji para start kurise aro whole Dimapur berai ase na kinaka ase? Yeah, we started around 8:30 tate start kurise aro etia tak continue kuri ase. Aro koa nishina mohan la etu Swachhata Hi Seva Abhiyan to starting from 14 September etu till 3rd October tak jabole ase. And as a DMC has mentioned already, etu tu aji ekta one of the activities ase. Mohan aji main etu morning te aha tu awareness dibo karne dukan wala khan ke tahan dustbin rakhibo lage. Every shop needs to keep one dustbin each. Ena kurna public bi tate phelabo aro customers khan bi aise koile tate phelabo aro nohoise koile to shopkeepers owner khan bi tate use kuribo karne. Why? Because mohan la Dimapur to chutu ekta jaga ase. Tate bi aro garbage bi khushi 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 phela karne mohan GVP point, garbage vulnerable point eneka bishi hoi jai. Etu karne ini ekta systematic system ekta hobo karne etu shuru kuri ase. To Swachhata Hi Seva is a Swachh Bharat Abhiyan mission. To ami khan mission aha nishina public ke urge kuribole mon ja to etu as a mission, nohoile as a scheme, as a kind of a mission from Abhiyan from the central government ase. Hoile bi etu nabhabi kena mohan la nije laga lifestyle, way of living khan te sob dhali kena mohan bi ekta sapha rakhibo karne aro mohan la jaga to sapha rakhibo karne, nohoile apni kot jai ki jai etu habit to mohan la bitor te thaki kena mohan etu use kuribo karne etu dustbin te phelabo lage koina etu sense to ahibo karne mohan etu spread kuri ase. Aro koa nishina continuous jabo, aji ekla nohoi, till 3rd October tak jabole ase without any break on Sunday, etu continue kuribole ase. To viewers, apni khan para huna ase na, aji laga etu cleanliness drive to Team Better Dimapur aro TMC milai kena etu Swachhata Hi Seva drive jai ase koina ami khan ke janai dise. Aro ami khan ke janai dise ki etu drive to for almost 1 month jabole ase koise. Aro ami khan ke janai dise ki aji etu shop to shop cleanliness drive ja laga main motive to ami khan la Dimapur shehar te saise koile to ami khan jaga jaga te jabra nohoile bi letera khan bikha to ami khan bishi dikhi pai. Aro tokon shopkeepers khan para tahan tokon bahar te dustbin rakhi dile bi ami khan public khan to jabra to dustbin te nohoi kena rasta te bikai dia ami khan bishi dikhi pai. Etu karne shopkeepers khan ke tahan para public khan ke awareness dibole tahan la jabra to dustbin te bikai dibi koina etu awareness dibole karne tahan etu cleanliness drive te jai ase koina bi ami khan ke janai dise. Aro ami khan shopkeepers khan logote bi interact kura time te tahan para bi koise ki enaka cleanliness drive ja to bishi bhal ase. Enakai ami khan follow kurise koile to ami khan laga Dimapur shehar bi sapha hobo koina bi ami khan ke janai dise. To aji karne imani aro ena news aro update jani thakibole sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Topi Aimi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.